Merhabalar sevgili Güzel Mülkler izleyicileri. Bugün yine size harika bir evden sesleniyorum. Arkamda kanalet, su sesleri, tam karşımda orman, harika bir teras. O kadar keyifliyim ki bu çekimin bitmesini hiç istemiyorum. Bu harika evi birlikte gezmeye ne dersiniz? Bu sofistike evin belki de en güzel noktalarından birisi burası. Muhteşem bir kütüphane, şömine keyfi, sessizlik, dinginlik ve huzur. Hayal ötesi bir ebeveyn odasında ne olmasını beklersiniz? Ormanla baş başa olmak, muhteşem bir teras, giyinme bölümü, ebeveyn banyosu, hepsi burada. Kalıpları tamamen alt üst eden bir yaşam biçimi arıyorsanız lütfen benimle iletişime geçin.